وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar Mail sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 791 hijirir Bosniya ar Herzegovinar fota. Sultan Murador foóila ham accíl de Adrana cóorgánore fota gorá. Híyar baade tañí nizor fóuc ókkolóre Bolkan elakar híkka rowana goijjé. Tará zaiyóre Bolkanor cóor ókkol ginore fota goijjé ar killa ginore dókol goijjé. Baade tañí fukor Yurufor muktalif elaka ókkolot maziyó Islami hókumotoré kayem gorónor kader óiye. Ar Kustuntuniyaré sairó dhakottún gíri felaiyé. Hé októganot mazé Yurufor baacca ókkol gín ferecanit mazé fori gilgói. Tará hé juwani hókumotor hotaraganoré buzi faijjé. Hás gorí zettót mazé néki tará Islami fóuc ókkolóre rukíbaccót nakam óito. Hétolla bóli Bolkanor kíristan hákem ókkolé musúlman ókkolor sáñte dustir elan goijjé. Ar jiziya dibolla bóli tarár dormiyanot mazé mukabela cúru óiye. 791 hijirit Sirbiya ar Bulgariyar baacca ókkolé Islami fóuc ókkolor sámne foóilabar etaatoré zahér goijjíl. Lékin arekbar tará wadaré báñgiyóre loráir toiyari luwa cúru goijjé. Kintu Usmani ókkolé taráre moka faito nóde. Islami fóuc ókkolé Bulgariyat hámla goríyoré taráre nakam goijjé ar baaccawareyó koid gorónot kamiyaf óiye. Híyar baade Islami fóuc ókkolé Sirbiyar baaccar hélaf loráir sofororé cúru goijjé. Zibáye néki musúlman ókkolor hélaf lorái goríbolla bóli Albeniya ar Bosniyattún fóuc ókkol toiyar goijjé. Baade tará dunú dhái Kaswun sáhili elakat mazé mukámuki ónor baade Islami fóuc ókkolé kiristan fóuc ókkolor uore hámla gorí diyé. Ziyánor zoriya híyanor sára kul kinarat toluwaror zonzonani uredde matá ar gúñr sowaror elawa honó kissú dahá noza. Aherkar zettót mazé néki Sirbiyar baaccar hoóre musúlman ókkolor hélaf lorái goríbolla bóli 10,000 fóucor uggúa jomaátoré loiyóre alok óigiyé goi, tói héttot mazé loráir baari híbar uoreyó zaiyóre foóñiccé goi. Bil ahér lorái goitté goitté Sirbiyar baaccayó koid óiye ar musúlman ókkolé híyanot maziyó fota hásil gorónot kamiyaf óiye. Híyar baade Sirbiyar zalemana hókumotor dour hótom óiyoré hár ekkán decé musúlman ókkolor etaat gorá cúru goijjé, zere néki beggúnor age accíl de Bulgariya. Baade hé tamam elaka ókkol ginot mazé Islam fóila cúru goijjé, zilla néki Bosniya, Herzegovina ar Kusufot fóillil. Sámne aine Jalut fotar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.